llwglyd yma. A dyma Minecraft. Dwi'n ni'n befi a gwan. Dwi'n yn bwyd o'ch fatha da chi'n gallu gweld. Wel, os byswn efo'r dewin dwl yna, byswn i'n gallu gwneud yma'n chwynciad. Chwanan, chwynciad. Ond i bai, y problem ydy, gen i ddim y dewin. Dwl. Ci gyntaf fi. O iawn. Few. Wan, dwi jyst wedi... Dio fyny. Ac hwnna'n... Nid o'n anodd. Og. Dwi'n neud efo di lawr a fa mella yma. Iawn, o'r diwedd. Dwi'n gallu fatha. Gyrchan ti fei. Ti weld ti cwn fei. Hwn. Neu jyst yn ymwneud bidron. Belna a dyna ti cwn fei. Wel ci fei. Dwi'n mor trist. Ag hwn dwi'n meddwl i fe fideo. Ola. Felly. Ag resp. Wel hwn bieb fideo mwni. Wel dwi'n meddwl na fi hwn yn un o'r fideos ola fe. Please watch o am gyfres newydd fe fe'i wneud. O llew llwgled. Ei, pawb sy'n gwachod. Os na chi ydy Bob o Chwif, Bob 1, 3,2007, dwi'n deud helo i chi, achos un o fy ffrindiau, ac os yna enw chi di Rock and Minjar, da chi'n cael, wel, dwi'n bod chi felly helo i chi, o fyna fy'n bod, ag hel o byd i awesomeness, ag gwalch bach. O, ti'n gwrdd peilio fyny. Os fe fi'n disgyn, ia? Os byddai yn disgyn, ia? Ito, ia? Os fe fi'n disgyn erbyn y to, iawn? Fi'n cael... O, fy hwnna'n gwneud anodd. Da chi fatha'n gallu cyrfa malu'r bloc yma a roed yn ôl ymlaen. Neu henog. Ond i bai mae hwn yn... Llew! Llwglyd! Be ti yn ei wneud? Be mae llew llwglyd yn wneud? Fatha. Hello! This is Stampy and welcome to a Minecraft Let's Play video. Today we will be joined by, I don't know, but I've been told he's very, very famous. Oh, Liberio. Wow.
Nes i neud o. Ia. Wan, dwi jyst mynd i baratoi. Lle fy chest. Ag boom. Cael. Yn trwy ffordd ma. Rhywna. A malu fo. Be mae hwn yn neud? Boring bamba. Sorry. Ni'n cychwyn cynnig. Mali. Os da chi'n gweld beatboxio, dyma lle iawn I fod. Beatboxio is real. Neu, sut mae mam fi'n neud? Dyna sut ti'n smalio beatboxio. Neud o. Dwi'n jyst mynd I roed yr bloc gywir babawyr, gywir papawyr, ac fe mynd cael perfformiad gyna fy cyn I fi mynd o gwmpas y lle fatha beast. Iawn, dwi jyst mynd I bam Param bam manama param bam param bam Fe fi'n meddwl am pethau I mynd I mewn I fan. I ffôn yn mynd yna fi ffôn dwi'n meddwl yn mynd yna. Ffôn Na, mae hwnna fe'n mynd. Tynnu gwneud ni rhain a roed. Rhain yn lle tynnu. Be neu feid na I tynnu hwn a na I roed I mewn y drws. Ag hwnna. Time for sky, in the die. Hwnna fyny. Time for die, in the sky. When you've got to die. A fideo nesaf. A fideo merin. Fi'n cadw cant o pain. Cysgu. Be? Rhywbeth fel sy'n nhw'n adu I Minecraft. Bo chdi'n gallu cysgu yn y dydd. Ti'n dallu go iawn. Ti'n dallu cysgu yn y dydd. Fatha athrawes yn cysgu ar y ar fatha plentyn yn cysgu ar ei fesg. Iawn. Jyst mynd I redag fyny grisiau. Mynd i'n dod fy stwff. Iawn, le fe mynd I paratoi ar gyfer y fideo ola. Cerig byddai yna. Iawn. Fi gorau mynd I nôl fy pickaxe. Y fai. Neu fynifio hwn I cael extra pwynt. Dwi
jyst mynd I fod yn malu heddiw mond yr rhain. Fe fi'n malu. Felly, fama ydy lle dwi'n mynd I fod yn malu pethau. Iawn, dwi jyst mynd I fynd I Bilma, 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 Bilma. Mae'n iawn, byddai'n torri'r llawr eto. Fe'n mynd rownd rhain. Ac wan byddai'n defnyddio hwn I falu pethau'n slofa. Ac fyddai jyst yn malu a malu. Smashar. Dych chi'n dall. Smashar. Smash. Everything. O iawn. Byddai fo hynna yn bigon. Wneud y peth arbennig. Fideo nesaf fydd y fideo olau. Felly, please I watchwch. Please, watchwch y fideo nesaf. Mynd I fod yn